আরে কোরআন কই কে আমরা নির্বাচনে এবার মাঠে পেয়েছে তুমুরবে বন্ধু এবার খেলা হবে আমার খেলা হবে মিক্স দङ যে বংনি বরক tei kisa alada community rok dङ kai bongni je confuse rokno जों uwagrani ei je message biri je ideology rokno pinan bage ma phaiga rom hadi gobangmo borok bongni borok wan subo je greater Timberland khagai bongno जों narak lag ama hairok bui irrigation thebao rajnitik purpose bo suno amo hairok nei jate policy ke sari toni bong borok no bising basang kai reality wa amo haiya greater Timberland khanga kai abo borok ma tongya ngana rok nei prosaro je confuse rokno जों tini amo haiya ma tongnai jotono जों je agi tom haigana tongnai শুধু sini demand sini je constitutional solution nongno teinjane bagai se bubagra jono ringai om hai khlai jong thansa hakai aborokno haksal je confuse tongmani bongni borok bujia tongmarokno जों tini bujorokna hinai kamiam sayo doga ba dur tu dur thangai जों prosar khelai dong जों bo thayabo obo korangi sora bisi norok ngai tini 10 ni bosongrong ni nok nuk mu thangnai haida ngai thangai tam no kok pirnai thangai obo no kok pirnai je phainai 2023 election no bubagrani je naharmung जों tei development जों banji tongnani bagai tei bongni borok bo sungai baksano o jagao taklai vote dinani bagai aborokno tei prosar khainai nin sin mungkai ang YTF block president not 26 asram bare